Я айттым ғой енді саған. Я айттым ғой қойсы үшін. Я қойсы үшін айттым ғой мен саған. Я? Я болды, Айнұр қойшы болды. Орса береміз ғой өйстіп енді. Қойшы болды, айттым ғой қойшы. Не болды сөйшіма? Мә, саң-саң кетпес, саң-саң кетпес. Даусың асқазанға тиіп атыр сені. Гастрит қылып бітедің ғой адамды. Қойшы болды. Не, не, бірдеңе істеу керек па? Мен саған міндетті түрде бірдеңе істеп, сосын барып қоюым керек па? Енді? Ойбай, сен не істейсің маған? Не істей аласың? Не істеймін? Маған? Қой! Тастамашы, Айнұр. Әзілдеп атырмын ғой, Айнұр мен. Сен шын... Айнұр, тастап кетпе, мен сен үшін өмір сүре алмаймын, Айнұр. Айнұр сонша жыл жүріп болмайтын әлде тастап кетейін деп жатсың ба мені? Айнұр, мен көпірдің үстінде тұрмын, өз өзіме қол жұмсаймын қазір. Сен кінәлі боласың, мен өліп қалсам білесің ба? Өле бер! Секіре алмайды деп тұрсың ба мен көпірдің үстінен, Айнұр? Секіре алмайды деп тұрсың ба? Мама, қалай секіре? Жоқ, Айнұр, секіре алмайды деп тұрсың ба мен, Айнұр? Айнұр, қош бол онда. Қош бол, Айнұр! Сенді ма тастап кеткен іс мен? Айнұр, мен сені өмір сүре алмаймын. Секіре берейін ба? Секіре алмайды деп тұрсың ба? Қош бол, Айнұр. Мама, қош бол. Мен сізді жақсы көремін, папа. Папа, сізде қош болыңыз. Мен сізді жақсы көрмеймін. Өйткені сіз өмір ештеңе алып бермегенсің маған. Не айфон, не басқа велосипед. Барлықтарың қош болыңдар. Класстастарым қош болыңдар. Группаластарым. Балабақшаластарым қош болыңдар. Құда, жекзат, жырағат. Жиен, бөле. Көршілерім қош болыңдар. Ауылдың басындағы көршілер, ауылдың шетіндегі көршілер. Арғы көшедегі көршілер, бергі көшедегі көршілер, қош болыңдар барлықтарың. Тағым бар. Осындай да еске түспейді ғой бір. О, нағашым атығым еді. Тұрғанбай нағашы, қош бол. Все, давай. Барда секіріп кет. Все. Денеңді боста. Бұл дискотека из 90-та. Қош болыңдар! Ә, есіңші деп саған! Ә, ақмақ болмасын! Кетші, ә, жан-жаңы қыра дедім мен саған, ә, ақмақ болма! Ә, не айттырым саған, ә, кішкен қазы жер! Ә, жұмыста келесің ғой мен енді! Ә, мұнау үлкен ғой! Ә, алау! Ә, не айттырым саған, не айттырым саған, сабырлық сайшы! Жынды ма кетші бәрді? Ә, сабырлық сайшы, не болды сонша? Ә, не айттырым саған, ә, кішкене? Әнімдегі бір сөз айтылады бір садымға! Не деген сабырлы адам ей? А? Е, мен тыңда. Тыңда де мен саған. Жұмыстан келесің мен қазір. Е, мен сияқты кішкене сабырлы болсай. Сабырлық адам жақсылыққа барады білесің ба сен? Сабырсыз адам қандай болады екенсің? Е, трукін қойма деймін саған. Қойма деймін саған қазір келемін. Алло! Алло! Енден адамыңыз. Айфонды бар ғой. Немесін ұстай деген осы батарейкі сөріп қалай береді. Қош болыңдар, маша достар. Әнім! Әй, бірешіңа! Кетші, жолама! Жөніңмен кетші бәрі! Әй, тұрыштық ба? Тұрыстық адам, секір алмай тұрса өз. Әй, кейін секіресің, телефон көре тұрш, бұл звонда қалайш. Кейін қолым тебетпей. Әй, бере тұрш, не болды тұрш, не болды тұрш? Жоқ, телефон, жоқ! Қатын десе, нағыз қатын екен. Ойбай, мен проблемді айтсам бар ғой, білесің ба? Сен давно секіріп кеткен ғой. Давно секіріп кеткен ғой, білесің ба? Ойше. Ә, бере тұрш деме, өмір мен өлім арасында тұрмын, бере тұрш, өтініш деме. Мен де сол жерде тұрмын. Өмір мен өлім арасында тұрмын мен. Сен көпірдің үстінде тұрсың ғой, бере тұрш деме, өтініш, пожалуйста. Райса. Бере тұрш деме, өтініш деме, өтініш. Айналайын, жөніңе кетші, мә, алда жөніңе кетші, мә. Рахмет, рахмет. Не қылған кілейсің, ей? Ә, мына телефон әлі бар ма, не? Сүймесең де жақпайды осыларға айтуын.
ренжімеш едім, мен сені ойлағанмын, айфон X сабаған жоқ. Жоқ айфон, жоқ. Қайдан ұстайым, жоқ, ақша жоқ, айфон жоқ. Ренжімеш едім, дегенмен рахмет. Әмин. Өркенің өссін. Әмин. Көп жаса. Әр кетсе 10 метр жасайтын шығар. Құш болдыр, баршаларың. Кім, әнім, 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 ренжімеш едім, ренжімеш, телефон ашылмайтын, блокпан, әмін, нет, нет, нет. iPhone X, мұна мен, мұнаны білмейсің ба? А? 2000 жыл телефон болма, қақтан білмейсің. Барши. Ренжімеш, ренжімеш едім, Құш болдыр, баршаларың, мұндыр. Кім, кім, әнім, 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 ренжімеш, мен сен билайн екен, мен актив звондай берейін ба? Россияға аспанда! Қытайға кетші! Кім, әнім, ренжімеш, түсіндір, сен түсіндір. Мен де түсінші, мен үйде бар ғой, қатын бар ғой, проблема бар ғой. Әй, біз еркектерден дальнийді көреміз, бұлар ближнийді көреді ғой. Бұл дальний, мен айтам, қойды мен саған қоймайды, қойды мен саған қоймайды, мен қазір үйге кіремін. Сен уақытыңды алып тұрған жоқсың ба? Тірліктерім бар еді мына жақта. Өтініш. Кетесің ба? Шаруаларым бар еді. Мен онда ана жерге барып сөйлесейін. Өмір, өтініш, баш. Қайдан ғана келдің, кетші, өтініш. Рахмет, мен келем қазір. Иә. Рахмет, інім, рахмет. Құрмай, не болып кетті? Бүгін секірем ба, секірмейм ба? Әлі. Артпен көрейінші. Артпен аунап кетсем қалай болады екен. Құш болыңдар барлық. Туған күні менен. Туған күні менен. Не болып кетті, не болып кетті. Досым. Көзіңді ашшы. Көзім сен жауап тұрсың ғой? Досым, туған күн құтты болсын. Саған сыйлық iPhone X. Не деген достар? Туған күнің бе, бауырың? Туған күнің бе, әйелім мұндай сыйлық сыйлаған жоқ қой ма? Бауырда жоқ, ішкіп дейді. Селфи аташ, селфи аташ. Секіргенден басқа ешқандай вариант қалмады ғой менде. Давай. Бауырым! Бауырым! Не? Ренжімеш, кішкене кедергі болып тұрсың. Сәл шыдасаң кетем ғой. Бұзып тұрсың да бұрын, былай тұрады. Туған күнім еді бұрын. Ренжімеш. Туған күнің үшін тұрайды, жарайды. Былай түсің, әдемі. Көпірдің ажа, әдемі. Бауырым! Өй, не болды енді? Бауырым, қарашы енді мұны. Экраннан қарасам, мына жерде бір шіріген ағаш тұрған сияқты. Сен тұрсаң, томар тұратын еді бұл жерде. Бұрас көрмей тұрсың. Шылағыңдар сау. Бауырым! Ей, не болып кетті? Қарашы енді, мына қарашы енді. Экраннан қарасаң, мына жерде сиырдың тезегі жатқан сияқты. Не деген дәу тезек, а? Құсың ғой. Әруақпен түстің деп айтасыңдар ертең. Досым, осыны бар ғой. Айнұр Қажымеш қандай екенін көрсінші достарымның. Іші күйсін, қай Айнұр? Жақсы бауырым. Кім Айнұр? Неге салтанат емес? Көпірде секіру үшін очередке тұрамыз ба енді? Өтініш, секіруге мүмкіндік бердіңші маған. Құш болыңдар! Тоқтай тұр, есіңді шықпай тұра тұрмын, саған бір жақсы жаңалық айтамын. Ақша таптым, таптым, алло. Алло, тыңдап тұрсың ба, ақша таптым деймін. Таптым, қалай таптым, таяқ жеп таптым. Таяқ жедім, табылды, көрдің ба? Сады көрдің ба, шыдадың ғой мен. Кішкене шыдап ек, табылды, айттым ғой саған. Тағы ақша керек. Ой, онда тағы таяқ жеу керек болды онда. Мінші, шыдаймыз, бәрі жақсы өтеді. Бәрі жақсы өтеді, давай, давай, давай. Переговорный пункт па мына жерде? Білмеймін, біреу отырып көпірге басын тығып алған әйтеуір. Жақсы, жақсы, давай. Иә, мазақ қылдыңдар. Қош болыңдар, бауырларым, башаларым, достарым. Қош! Қош, мен қош үшін, мен саған қош үшін, мен саған айттым. Ты слушай меня, ты слушай меня. Мен саған айттым, кішке тыңдасайшы. Әй, сынап қой енді, сынап қой. Не болсын шама? Секірем дегенді айтпа. Басындағы бір кішкентай проблемасы бола, бүкіл адам секіретін болса, жердің бетінде кім қалады? Мынаның әйелі болсам, далма асылып болатын едім. Әй, мен саған айттым ғой, жердің бетінде кім қалады деп, қой мен еш қаламын. Күйеуім мынау автомат, дей бермеші. Не болсын жаңа, күйеуіңе кішкене. Сынақ, сынақ болмаса өмір бітіп қалады, білесің ба? Өмір бітіп қалады. Слушай мені, қарасайшы. Адамға сынақ берілсе, өмір жалғасады деген сөз, күресесің. Мен бір құлаған қайта тұруға мүмкіндік емес пе саған? Не болсын жаңа?
қош болыңдар. Өз өзіңді өлтірем деген айтпа сен маған. Өлтірем. Ей! Өз өзіңді өлтірсең бес ма деп алатын? Құдайдың қарғысына қаласың. Қой. Ичога. Ичога емес. Өз өзіңді өлтірсең бес ма көмусіз қаласың. Қой. Оңай деп тұрсың ба саған? Оңай деп тұрсың ба? Осы кішкентай проблемаң секіріп құлатылған деп тұрсың ба? Құдайдың қарғысына қалу оңай ма? Кімге айтып отырсың? Кім ол? Кім айтсайшы? Әйелім, әйелім, әйелім. Әйеліміз бар. Ол қай көпірде тұр? Қайда көпір үйде тұр? Қай көпір? Қайда әйел? Ой, бір жігіт деймін, әйелім деп сені айтып отырмын. Ой, бір жігіт деймін, такой жизнь радостный бір жігіт тұр ма жерде? Я! Көрсең күле бересің түріне қарап. Мәз өзің. Я көрттісің ба? Ана бір адамдар болады ғой бір тура. Көрсең бір бүкіл проблемаңды ұмытып кететін тура сондай мынау. Я! Сондай ғой, өмірге деген құлшынысы күшті жігіт. Риза қырыс ойнап. Сен не риза болып тұрсың? Білмеймін. Білмеймін дейді. Әй, басына келген проблемамен күліп қарсаң күліп шығарып салады ғой. Единиц самай. Әй, бұның пайдасы күшті ғой, пайдасы күшті ғой. Тариф май. Тыңда, слушай, маған мені тыңдашы кішкентай, тыңдашы мен. Әй, мен сен ертеңде бақытты боламын деп саған үйлендім ғой. Сен де маған солай түйдің ғой. Тез бақытты болыңдаршы, пожалуйста. Әй, ата-ананың разылығын алып жәннаттың төрінде отырмаймыз ба бала шағамызбен? Үміт күтіп отыр ғой. Тез срочно істеңдерші сол. Я тоже тебя люблю, ты что, не волнуй? Кешіріңдерші. Сен де мен кешірші. Жарай, сен қайтырып бұны барышы. Сен қой деймін тұрыппын деймін. Мыналарың артық енді. Елуге келіп, смотреть противно ма вообще. Тағы да еркелетеді, еркелетеді. Жиіркенішті бір, ей, қоя салшы енді бір. Не, жарайды онда екеуміз бірге санайық. Бір, екі. Он бірінші кастын балалар ұзап, іздеп. Үш, бірге қоямыз. Біткен шығар өз, біткен шығар өз. Алло. Домашний телефон емес қосаға бол. Бес телефон, бес екен. Ренжімеш, інім. Патрик сөйлеп қалдың. Қайдан ғана келді. Мен саған риза болып тұрмай. Сен қаныңда біздің екеуміз жанастырып жібердің ғой. Мен риза болып тұрмын сен. Жынсың ба? Не оқыт? Құлақ көтсем не істейсің? Құдай сақтасын, құлақ көтсем не істейсің? Неге, не? Жайлап тақсайшы. Қой, құдай сақтасын. Адам жетіскені жүрдейсің ба бұл жерде? Не проблема мен тұрған жоқпын ба? Не проблема? Қызым тастап кетті. Қызым тастап кетті? Сол үшін секірейін деп тұрсың ба? Жақсы көрген қызым ғой тастап кеткен. Әй, сіз сол қыз үшін тастап. Қимай тастаған. Секіре салмайсың ба данда сол үшін? Жылай берген үшін. Қызым-ау, қызым-ау, тастап кетті. Айзин болды. Қойштым болды. Сабыр қыл, сабыр қыл. Қой. Не үшін жылап атсыз деп. Сен состояниеңе кірейін деген ба, түсіну үшін. Кірмей қойш. Сен осы дұрыс ма? Дұрыс. Әңгілесек шегім жақындап тұр ма? Дұрыс бек. Секірім, өліп қалсам ескалар. Бәйге көкпар береді бегі аты ба? Кім? Парктың атын береді шығар. Сыйлы болам. Ойбай, қандай ат деп айтады, білесің ба? Ойбай, өліп қалған деген не пайдасы бар ма? Бәрін көрмейсің ғой сен өзің. Көрсейші. Әй, одан да. Тірі кезінде көрмейсің ба соны? Абай атамыз білесің ба не деп айтқан? Маған ба? Әй, саған маған бәрімізге айтқан. Абшаққа ма? Тик-так қой, ә? Әй, мұмин болсаң алдымен иманды бол дейді. Мен қарасайшы. Әй, бірінші имандылыққа жақындамайсың ба? Жан-жағын тартпайсың ба? Өй, сен қадың бірі менің өзіме көмектесіп тұрсың ғой. Сен біразы халыққа көмектесің қасында түрмете үшті. Әй, проблема ода емес. Проблема. Ма секіріп жатсың ғой. Өлсең жарайды ғой. Өлмей қалсаң проблема да. Секірдің өлмей қалдың проблема. Аяқ қолың сынды. Не ол? Вот проблема сода басылады. Сен негізі мықты адамсың. Әй, мынау білегі мықты. Жүрегі мықты. Аяғы жермеген, жерге тимеген адам емес. Өзің басына келген қиыншылықты өз жеңген адам, мынау сен мықты болып тұрсың ғой.
Сенің мақтылығың мағандар, мен қандай әйеліме жарасып алдым, қазір көріп тұрсың дейсің ғой. Ой, қадың ба дей? Әй, Алла тағала өзі бар ғой бүйтеді екен. Сен даусыңды естігісі келсе, сен басыңа сынақ беріп қояды екен ғой, бір қиыншылық беріп қояды. Әр қиыншылықтың артында жақсылық бар да. Сосын екі нәрсе мен сынай деген. Сен нені жек көресің, нені жақсы көресің. Сен айфон телефон жақсы көресің ба? Жақсы көремін. Сонымен сыналасың. Жақ кімеді анау жақсы көретін? Айнұр. Айнұр ма? Жақсы. Сонымен сыналасың. Сосын нені жек көресің? Бальзам жек көресің ба? Бальзаммен сыналасың. Бальзам бәрі жек көреді ғой. Енді конечно. Сондықтан бірақ соған сабыр ететін болсаң, артында жақсылық бар ғой. Жақсылық келеді ғой мына. Да. Ай, сенен үміт күтіп отыр ғой атаның. Ай, мен балам ертең мындай болады деп отыр ғой. Сен қазір екеуім жарастырсың, сен бүкіл халық жарастырасың деп тұрсың ғой өзің. Дұрыс айтасың, рахмет. Осының бәрін естіп алып секіріп кетсем базар ғой. Конечно. Ай, сен бар ғой, негізінде қолыңды алайыншы мен бар ғой. Сен мен көмектесіп жүрдің ғой. Рахмет. Өй, жаным әші. Аман жа. Рахмет саған. Сен де мен құтқарып қалдым ғой. Бітті, өй! Не істеп отырсың? Сен састың әңгіме түзге сәлі қалдың ғой. Жынысың ба? Құдай жақтасың. Құдайдың қарғысына ұшырайсың, ей. Е, қой, Құдай жақтасың, ей. Көмусіз қаласың, білесің ба? Қой! Есің барда бар, жеңгем қасына баш, кетші бар. Сен мен екі рет құтқарып қалдың ғой, жай. Иә. Мен сені жақсы көріп қалған сияқтымын. Кетей бар, басын істемей ме? Мен Алла үшін жақсы көріп қалдым деп отырғаным ғой. Бір бірін солай жақсы көру керек қой. Қолың берші. Давай. Әй, ризамды. Е, екеуміз бір шай ішейік. Болды, сен төлесең болды. Бір жолайық. Жерде емес бірақ, басқа жерде. Давай. Жарай ма? Е, кім? Інім. Телефон бердің ғой? Иә, бердің. Телефон номерін жазып бер. Жарайды мені. Жақсы, кім? Інім. Давай, қош бол. Бұл өмір тұрар қилы сынақтардан. Шын мықты ғой сынаққа шыдап қалған. Жаратушым құлдарын сынайды екен, сүйгендіктен, айрықша ұнатқаннан. Сабыр қыла білмесең сыналғанда, жете алмайсың ешқашан ол арманға. Әрбір ауыр сәттердің әр жағында, жеңілдік бар деген ғой, Құранда Алла. Е, Алла, кешіре көр. Кешіре. Жаратқанна.
бізді ғашық қылған. Аллахумма салли аля Мухаммад, Аллахумма салли аля Мухаммад, Аллахумма салли аля Мухаммад, Аллахумма салли аля жатқан Рамазан мүбәрәк болсын.